Sabiduria ta sali topa bo manera un mama, manera un brùit hóben e ta risibié. E ta dun'é pan di saber pa kome i awa di konosementu pa bebe. Parti simana dos ku Hesus. Nos ta parti siman ku dos Timoteo tres, versíkulo dieskuater te ku dieshete. Pero abo sigui loke bo a siña i ta konvensí di dje, pasobra bo sa ta ken a siña bo. Ademas, kòrda tambe ku abo konosé Skritura Sagrado fo'i chikí. Skritura por instruí bo i duna bo e sabiduria ku ta hiba na salbashon pa medio di fe den Kristu Hesus. Henter Skritura ta inspirá pa Dios i ta útil pa duna siñansa, refutá, korigí i pa instruí kon biba un bida rekto, di manera ku hende ku ta sirbi Dios por ta kualifiká i bon prepará pa hasi tur sorto di bon obra.